Chinsa Ikomi ritukoneria Jumamosi tariki 5 Mutinyo kabiri mwaka wa 2022 kana ni kukwari na SMS itu mangana mayende nkumanyina rali twandete kusangiri kurulia kete kaboniga nyorana nabaganda gutubwate sensembera Facebook tunyora Ndizi TV News kwa YouTube na bagotonyora Ndizi TV News kwa na bagoto tweet @Ndizi TV News na kerengel kyao gitumi gwetera senamba ira skin ya urabu ko kaba munanchi ko komerio uyora sensemeri yo mungu imanyerio ni yakuruku Joshua auta nanchi literane Brighton Makoli. Oyo koriye kiro kyobo chumbe kuru sebunge ya tutu jache North William Nyabudi nikabona nyareka hote abona echina chinga kyabasaya batakire kwewu ribaga aliokora ebirogo aho nikabona tebuna chinga kyechi abasaya tikapa guribaga egato kwenda sobochore banne ina barabanyara bakorokya ningi baranyara bakokora asichi ward asichi bunge amona asichi county aho Dasa Marieta ngoro ku William Nyambuti inkoro wa kitutu jache constituency aso mheshimiwa are oyonta eteko replace akoro kwa Jimmy Nuru Wangwenyi iga tuacharero as Maendeleo Democratic Party ko ase gwatendi NDC party erinde eliyo party yaito orokie abafuazi baye nga direction kitoko genda as a party gozo ze korigeri motwa emelengo gere bere osoyo gatatu no muguswake oyo razimio na Kenya kwanza. So as a requirement ya register of parties lazima twale ko bane NDC yaito erinde party yoro kia bafuazi baye ngaitorochi na ndo tete ko ire party, this is a national event, to ire party to the ground, to ire party kitutu chaje, to ire party Kisii county muna njo mheshimiwa ngoji gotene nobo chumbe Kisii ase kitutu chache constituency omaka Jimmy ogambira matuka mangi otwata ete bichana tobeka namo toche na alternative solution etureti yabagaka gose yamakate na gusi council of welder wetera asumnya kirobo haraka matundra yona banyare bakumaja bana siasa nene bali bakoreta abasaye osabantu bande banyara baguturbani emekutano osemezangano andonzi yage siasa bono nigateruna etureti etiri gochiwanja nande ni yego chikogikeli osenigo yagikire korukenya ke okorekana lituko ekoromura iwe kiama kya ODM Raila Odinga anyaraka utara asorgongo rwagusi walilete watu wengi kwa mikutano ila Mheshimiwa Raila alikuwa naye, na viongozi wengine wakipatiwa nafasi walikuwa wanapigiwa kelele. Hiyo ni mtindo mbaya na sio tabia ya Wakisii. Hiyo sio yetu, na ikiwa inataka kuletwa itakuja kuleta mambo mbaya. Kwa hivyo sisi kama kikundi cha Abagusi Elders Council tumekataa hayo mambo, ni mabaya na tumekataa yasiendelee, na tunawauliza wale walikuwa wanapigiwa kelele, ni watu wetu wa heshima sana, watu wakubwa, watu tunaheshimu, wavumilie kwa haya, wavumilie na sisi tuongee juu yake na tukatae hii kitu mpaka mwisho. Kura zinaenda na zinakuja, na hivi karibuni tutaelekea huko, na tukiendelea na mtindo wa aina hii tutakuwa na kura ambaye zitakuwa mbaya sana. Boigo matundura ni gobona machiri abana siasa anene bali bakwa abana beskuru chibese anene bagenda simisankana yo sebana tebina niganyara kago ijane karara abana bakeba kwa uchibese batakire ko beskuru na kogenda simisankano ao iye mayekete bino gosera kunende nigatebiruna abana umbatakire ko serwa ekyagera abatakire ko egwe kisambe kiya gosiko egerwa chimbo chingiya cyo chamatuko alebosio mesudia pesa sinapeano mahali mbalimbali, lakini sikipeanwa sinapeanwa mpaka watoto ya shule, watoto ya primary ya standard 4, standard 5, standard 6. Hii itaharibu nchi, itaharibu watoto yetu, itaharibu elimu, itaharibu kila kitu. Tabia hizi sio zetu, sijui zimekombolewa kutoka wapi. Hii kitu iwashwe mara moja, hatutaki kusikia kitu kama hii. Wale wenye kura
ongea na wao. Ikiwa unataka kuwapatia pesa, patia hawa, lakini sio watoto ambao wako kwa shule. Tutaharibu nchi na itakuwa mbaya, na hatutanyamaza mpaka watoto. Ekero haboro kiwaendete kwero ni guchasa matemo manena yo chakari tukure Jumatatu ni gobana barai wagendete kubakira kubasabira maya eli banyare bakwire na gukora matemo yo senjera ire ndongo yo kuri ekero kibojumbe ase constituency usebunge yanyari bali masabara banchoya ikanyare ka hotabuna usika gusabira baro kyo bonsia maya sebunge yo na Kenya ngima asateruna no marembe no takire kwenekiwa meyensito ya Kenya na mono abana baitu bagukora matemo guchakire wikuya elinde tonyara ko batugutwara abantu bachi gotokora magendero guchimutugari nacho Dr. Chweya nabore kero kibo chubo banyali bali masabe ni tunda ya gatatu kamuranche ngo basora abantu bami Chweya yibo go horigirie kero asikie bunge yase chintunde sato ni gobana nyaraka kuburia banyali bali komokonya aeta sensemeria muchucho gosobo chorio boke asikia magyo diem na ande gochikomoa kare etire bachikomoa chikura enakora ase gura ebunge yo sata biruna aiseka uri baga ni garanyara koreta moncholia manene ase ebunge yo bali baminto mangana na mange tubwate chipara chito chitenene chitarakorukene no chibesa chabira allocated by the national budget ngonko basabanga kamoranche mo kwangekero yekiga that will be my first priority ngo ikororo nyara ko bankorwanirira chibesa chibe kororo na ko ba release chikorere chirosi chipara chito pale korukoru ibacho paka mate kiamo kamende goenda paka mwembe nende korukoru nyantura ko paka rugoro ikorongo ekogenda paka kenyanya nende gochara masha echo kubwatara ne para ya masimba gaiga ekende no kubwatia abana baitu bagosoma skuru na bacho gokora matemu bagweta nimba echibasa ali ninde banyako bakogendera masomo abo na abandi bali baikire chisukuru bako reform 4 nimba segete bagende chi university abandi batware chi skill chi okwerwanirira sobogi mu buiga kende no bomo no bwanje ninkoralia sabantu baminto titorwana. Let us have peaceful elections. Tochora bara ibaito ngora. Na abatokoli kichikura ntobaze gutwara chindamwa mu mono. Ekiroge kino monto ya moko enda kugisarasi. Uri nyasara abeko koboko kwaya. Kuna ndo chenga nyasana bacho kumbekero koboko ira undi yiga. Twanchira na matokeo. Nandi ankyo kandi na ina bucha gokenyora. Na araburi kuruma yantali konyora. Nakena bonko ira nate yo nyalba alba mintonga mbiyamono. Yabarombari kuturbani morembe asibabodia bajabarai kubainyora kero banyari bago choru ibiro awo ne bona basaba banyari bago tabuna baraya bange ni go bago chibabeba igento kigochikire buna magendro ko ira na sensemo chense anena sorongo rogusi gabasababu ni go bona beso kina tabuna para umpata kitiko serwa kulinde tigumuraya ranyara ka otenge ochokora nande kreire kero kiburai anyara ka koleta magendro usamonjulio ase enseme yakurwa Samari tangu kudenis oyo mako ngere junction ya Geteri umugandi we boda wono mna tutore gato campaign abara ya baito mna toko ba campaign liga toka ndinga kibara ile chikura ori ora ile ori torachora ile ngano ane binto rende bya chiro chumi tumna ya nchukire ga para chio kanjiro osiri achiko baga gotorose no ne para na mafuta ya aturusire amura bakas boda aturire count endurende to babanto tubwenere upena donjoka kane byo smart umwana boda abarai abange bachire bagutungaina batosera yeikiranga riba ire chikura mbali gotoikange timatinge beseri bagotosera nero bakoni barairania batungaina magenderero bagani bairania besa yabo bamanya gocha gotokora muna tutagetika baadaye one takere ko muntu to amoire chikura tu amochorire nandika achiro atusabire twairure tu amoire buna liritu akwanire igoro yebirengerero byamagenda Ekiombe kiobojoli ne jimbebe AIBC ni gobana Kenya koborigo huna Kenya kumurangiria makonyi bumurai bwense Dr. William Ruto oikase chobisi cyaego se committee eri gutukamangana yo kwana chingwana chirichanya chiguturuni morembe anene ekrobono ekyo obomobu anene omogumende bwe county ya Nairobi Esther Basaris awate abuna Ruto natakere wikase kiombe kiranya kwerera kagote abuna ngakiamanyite chikura chikuibwa omwako yegani gobono musubati nyaga kubuna Nirebia Ruto nera ikase kiombe ekyo buno musubati sabina chege hanyarete kako ikiwa ase kiombe ekyo. Alafu tunaenda kwa Amerika na tunasema elections zitaibiwa. Chebukati amka. Kama elections zitaibiwa wewe ndio uko na shida. Tunataka kujua shida yako iko wapi. Tunataka kuamini ile pesa yote tumekupatia bunge utafanya free fair credible elections. Vile uliita Sabina Chege, ile alisema elections were stolen in 2017, nataka uite William Ruto kwa ofisi yako umwambie kueleze vile elections itakuwa inaibwa. Wewe uliita Sabina Chege, ita William Ruto.
Kulingana na munyakiro bubwe kiombe ki IBC gosiki kiombe ki ojoria mane chimbibe wa fura chipkati aburi tukuri oranya ratega kwena kebuna bochori ni go bochokore na senjera yo bwasyo kuno bwene nigaya kwane ta yari tukuri gore kero meranete ne kiombe kiabarari go sabari kiba mangana kia Kenya Union of Journalism amona Kenya Guild Editors Guild ekerate tebuna kero ba tware tu kubwatana go sekolika memorandum of understanding kero ba tebuna chikura ni go chikokore na asenjera yo bwasyo ku ne kene ni go bono chivura tebiri na bari ba kwana mangana ari ba tebuna ubibiri bichukurambuka roro nigo bagendere gutuka linganelio nyuma batararwa ibirengeri byabo gochesa matukare bosyo. We are fully prepared for elections, and the purpose of, say, the MOU today is to ensure transparency, especially in the area of results announcement. We are saying the media will report results at the polling stations. The results will be reported at the constituency tallying centers. Ekartu gertase amangana yechukura nigobono mokonyi bumurai bwenze Dr. William Ruto yogenda se taro ya se chinsi cha maiko ana senseri America anyara kagote abuna chikura nigojujoke kana senjera yo bwasyo kunobwa no nekene anene ekero bali ba kwamirani nere baraji wanjerana amachibu yobochori bumwako yoiga. We will do our part to ensure that we have free, fair, and peaceful elections. We will have peaceful elections if our friends commit that they will accept the results and the outcome of the elections and accept the will of the people of Kenya to prevail. Ase etaro yaye himeyense ya America ni gobono makonyi bumurai bwenze amo nabarai bande onene bumurai bwekiama kiani simsal mdavadi amo nabarai bande banyari bagoteba gusiba gotogi abantu bari meta chinsi chamaiko ase okobeke birengo bigoro mono na gusira uchumi yense ya Kenya sibana tebuna yawachukwena kebuna nkubwatira nawe abantu bari meta chinsi chisiko iriko kinia uchumi yense ya Kenya. You guys, thank you, because in the middle of this crisis, when the economy is having its pressures, yes, we need the infrastructure, we need everything, but without pesa mfukoni, na chakula kwa meza, na mtoto kwa shule, na dawa hospitali, na gas ya kupika kwa bei nafuu, then we are not doing well. I think if we are going to take seriously the contribution, the resources you people are presenting in the next regime, because we will be majority, we will have the president, but we'll have majority in both houses, I think we need to establish a committee of parliament that is diaspora-only committee. The diaspora has been the largest contributor to our foreign exchange reserves and the progress, the economic progress of our country. I am so aware, and our team is so clear on the kind of engagement and the level of engagement that is required for us to tap into the huge resource that exists in our diaspora. Obomo bwasimio romoja ni gore rubwire taro yayo basibe ndretu we akere kuko ase county ya Machakos anene asibana banyaruba kumujumurai mukonyi bumurai bwense Dr. William Ruto asijingwana chaye agenda tukwana senseri ya America ni gobono batebuna Ruto tigati kwebisana kwenda chinsi chisiko kujukwanira ubobe bwense ya Kenya. You cannot be in an office for 10 years kama naibu wa rais, mambo yakipangwa yuko pale, mkopo kichukuliwa yuko pale, unapotea alafu unarudi baada ya miaka 10 na wilbaro. Inawezekana hiyo? Mimi nataka niwaambie vijana, serikali ya Raila Odinga, na mimi nimeifuata kwa makini. Raila Odinga anasema nataka ushirikiano, ndio maana mimi nimeingia hapo. Mimi nimetembea taifa lote ndugu zangu wa Machakos, na nimeona dalili, na nataka niwaambie nimeona nini dalili. Tarehe 9
mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa 5 atakuwa Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana hapo? Hebu nionyesheni kwa mkono namna hii, Wakamba amemua. Asanteni. Ayuna na korende Chinsa Ikomi korende nyora na jikoraga ense ya moya bono botukusi ya bono maragoba ni chikwira na semesa ya mangana maye ni kumanyi ayo mana manke na tanda ko ya sangeri kuruhiri anyi mo chaskuswamo na bosongo ngo gusabira nyara ko gutwara buliro buya aseka getari getambe ni gochukumira na Stephen Ndemo captain 001 asomoro wicho salia amo na bagosule gotwara buliro buya bona botambire derane Brighton Makoli oyo renga sensemeli yo munu bimanyereyo ni gakoruku Joshua Auta twara umuro wabo muya otabwati birukunyo binde byasi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurondera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV